Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baadiŋolu, bii m be diyaamu la moo doolu la, minnu ye a loŋ ko i ye i diŋolu le sika, i ye a dii taamalaalu la. I ɲanta ka muŋ ne fahaamu? Miŋ ɲanta ka fahaamu foloo foloo, i la wo diŋo, musoo miŋ i ye a sika, i ye a dii taamalaa kewo la, a la baluwo, a la feetoo faroo, a la tara dinkiraa, a la jaararoo, a la kuwo bee, a la suulaŋ kuwo bee be laariŋ wo kewo le kaŋ. Bari musoo miŋ ali ye a dii a la, wo la family la problemoo maŋ ke kewo taa ti. Moolu ɲanta ka ɲiŋ understand. Bii moo doolu ye i diŋolu sika, i ye a dii taamalaalu la. I ka a miira wolu le ɲanta ka i la family baluu. Niŋ a maarii ye a noo, alhamdulillah, a ŋaniyoo soto. Bari miŋ na dunoo faralayaata ka wo mu a la musoolu ti, a ye miŋ ɲini ali bulu. Ali ye a horomoo niŋ buuɲaa le ɲanta ka tara ali niŋ a teema. A ye feŋ wo feŋ noo a bitankundankoo le, niŋ a ye a ke, a maŋ a tiɲaa. Anduŋ niŋ i ye a noo, i maŋ a ke, i ɲanta ka kuu le ke i maŋ miŋ ke. Bari a maŋ miŋ noo, niŋ ali ka ali bo laa la a kaŋ, ali be a toora la le. Foloo foloo, ali maŋ a la baluwo kalaŋo loŋ, ali maŋ a la soto buloo kalaŋo loŋ. Atelu ye miŋ je, ali be laariŋ wo le la. Bii duŋ miŋ ye ntolu batandi, wo le mu ɲiŋ ti ko moo fembaa ye a miira, moo wo moo niŋ a be taama dulaa la, kodi jamaa le be wo bulu. A diŋo la, a la musoo la kuwo, wala baara musoo la, wala buroda soo la, a faamaa, a baamaa, bari a na baadiŋolu bee ko be la problemoo laa la a kaŋ. Anduŋ wo kewo bota familiyo le kono, baa le be a la, faa le be a la, dokoolu le niŋ kotoolu niŋ baara musoolu le be a bulu. Wolu la haajoolu, i ka i kuŋo loo a kaŋ, a ka wo fanaŋ miira. A ye musoo bondi minnu fanaŋ ye, aniŋ wolu ko bee la haajoolu bee laa la a kaŋ, a te taa la noo. Ali ŋa balafaa ɲoo ye. Anduŋ bii moo doolu, i ka miŋ laa taamalaalu kaŋ, niŋ i ye i la musoolu ɲini, a koleyaata baake. Niŋ i ye musoo ɲini i bulu, i ka aadoo, hadamadiŋo la yaa niŋ a la aadoo, wo le te talaa la noo, ŋa wo loŋ ne, ŋa wo tara le, anduŋ wo ɲanta ka tu le. Bari ali a kaaɲandi. Tumandoo i ka aadoo doo laa, moolu ka taa i ka aadoo doolu feefee, i ka a laa taamalaalu kaŋ, kaatu i ye i diŋolu le ɲini, walla i be jikiriŋ ko kodoo le be i bulu. Niŋ a ye a kata a maŋ a noo, a be ali diŋo tu la jee le, a bi taa moo ɲini na, i be miŋ na kuwo sooneyandi la. I ko, baa domoroo, baa laaraŋ, faa laaraŋ, faa dendikoo, basoolu, kuu koteŋolu, sunkutu tabiroo, niŋ a tara wo maati, futuu sitoo la wedding programoo te bali. Anduŋ moolu ye aadoo doo dundi saayiŋ, a lafita ke la i ye aadoo ti, a maŋ ke n na aada ti ɲiŋ wedding. Doolu bi jee, niŋ itelu la kewo be taama la, walla i bitaɲolu be jee, i ka a je le miŋ ɲanta ke la i diŋo le, walla duniyaa jaloolu le ɲanta ka naa, walla fembaalu la, futuu sitiliŋo ɲanta ka kontaani, bari ali daŋ dulaa ka a la. I ye wo bayi jamaalu, wuli 100 walla wuli 100 niŋ feŋ, wuli 10 jamaa, i ye a bee tiɲaa luŋ kiliŋo la. Ka a domo ka a puucu paaca, m maŋ a fo moo la futuu sitoo i kana tabiroo ke ali ye kontaani de. Ali ŋa ɲoo lomaŋ hakkiloo. Bari i ye wolu bee ke, moo doo be i daa la, i siiɲoo, wo maŋ kontoŋ soto, a maŋ daa jonkaŋ yaa. Ali te taa niŋ hakkiloo la. Wo bee koolaa, i maŋ Ala tentu noo wo luŋo la, i ye wolu minnu bee ke. Sanji 1, 2, futuwo banta. Konoɲaa 1, 2, futuwo banta. Kari 6, futuwo banta. I miira Ala sookoolu la minnu tambita. Ali ŋa kaaɲandiri ke aadoolu la, n ka miŋ laa moolu kaŋ, soko niŋ a maarii be taama dulaa. A maŋ ke moo wo moo be taama dulaa, a firinta le.